Tus hluas, yog vim li cas kuv hu rau koj los koj tsis txais? Kuv sau ntawv rau koj los koj tsis saib? Puas yog hais tias kuv tag nqi rau koj lawm, es kuv hu thiab sau ntawv los koj thiaj tsis teb kuv lawm? Thov koj teb es koj qhia qhov tseeb rau kuv paub hais tias yog vim li cas es kuv sau ntawv thiab hu koj los koj tsis saib, koj tsis teb kuv li lawm. Puas yog hais tias koj mus muaj dua tus tshiab, es koj thiaj ua siab tsis nco txog kuv lawm? Kuv xav paub qhov tseeb hauv koj lub siab, es thov koj teb thiab koj saib kuv cov ntawv. Koj puas paub hais tias kuv nco koj heev? Koj yog tus neeg zoo uas kuv hlub tshaj plaws nyob rau tiam no. Yog vim li cas koj ho ua li no rau kuv? Puas yog hais tias kuv tag nqi rau koj lawm? Puas yog hais tias kuv tsis muaj ib yam dab tsi uas koj ntshaw nyob rau koj lub neej? Puas yog hais tias kuv yog ib tug neeg uas tsis muaj meej mom, tsis muaj txoj kev rau koj cia siab rau koj lub neej tom ntej? Kuv tsuas zoo li ib tug neeg uas koj los dag ib vag dhau xwb. Kuv xav paub txhua yam uas ntej koj yuav mus. Kuv xav kom koj los hais kom tag rau kuv tso. Yog hais tias tsim nyog lawm los koj mus, kuv yuav tsis txiav koj txoj hauv kev. Kuv yeej paub zoo hais tias kuv tsis muaj ib yam dab tsi zoo rau koj, es koj thiaj li dag kuv los txog txij no. Es hnub no koj yuav mus los kuv thov ntsib koj ua zaum kawg, ua ntej uas koj yuav mus ua luag tug. Kuv xav hnov koj lo lus kawg rau kuv hais tias yog vim li cas, es kuv xav kom koj hais kom kuv to taub thiab kuv nkag siab, es kuv yuav tsis txwv tsis txiav koj txoj hauv kev, vim kuv yeej paub zoo hais tias kuv tsis muaj nuj nqis rau koj lawm, ces kuv yuav tau ua ib siab. Tiam sis kuv xav hnov lo lus kawg ntawm koj, kom nws tsim nyog qhov wb los sib ntsib los txog txij no, es koj yuav tso koj yuav ncaim kuv mus, tus me neeg siab dub.